Ha, rumah makan, nah. Ko ndak usah. Kan awak lu. Inyo ndak pandai ngecek urang Solok ado. Awak pandai ngecek urang Solok? Yo lai. Lai. Itulah tinggal dah. Lah masak samba ni? Lah masak randang kali raja, lah tu lah makan. Ado randang. Waalaikumsalam. Eh, urang gadai. Ha, apo, Pak? Apo dah? Katangalah sado nan ado. Kopi, kopi sama. Oh, kopi, Pak Doi. Ya. Ha, iyolah, duduaklah dah dulu dah. Jadi, dapat dia sana. Pi, kamari lalu, Pi. Yo, Ni. Masuk lalu. Itu ah, urang duo tu nyo padiah paruik kecek. Mungkin sakik paruiknyo, mungkin masuak angin paja kan. Ah, dicarian lah taubek ah, untuak sakik paruik tu, lalu diagiah makan gitu. Ah. Nah, sini. Ko dah ubek sakik paruik lah. Anak ka cocok udah pakai ko. Iyo deh, kodi paruik den, iko lah dia. Nasi ang dia. Udah manyabuik padiah paruik, den agiah ubek padiah paruik, ka ma nan cocok pakai lah udah ko. Wah, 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 wah. Tadi lah ada kecil. Wah, tolok. Tak boleh kasih orang buka, kan? Wah. Kalau mau dipaui, ya, dia ubek lagi, lah. Lapar, ya, nak makan. Wah. Wah. Ayolah, awak salah lagi. Makan tak? Iyolah, makanlah. Minta nasi. Oh, nasi minta, ya. Oh, nak nasi, ya, Pak. Ayo, iyolah. Biarlah. Ah, ko nan awak minta, ah. Tapi padiah paruik tadi. Padiah paruik tu yo minyak angin yo iko lah. Tapi kalau litak, kalau nak makan, yo nasi di siko, Diak. Meteor yo gak. Oh. Gak konai yo? Yo. Barangin. Oh, barangin. Oh, lamak tu. Oh, iyolah. Makanlah yo dah, yo. Yo. Itu caki ko ni, aia dah ni. Keceng kawak ko yo. Aia dah ni. Ah, iyo, iyo dah. Ko ado tampek dah. Bo ambiak surang tu, eh? Ambiak surang, dah gratis. Nak api tu dah, nak pakai, ado satampak tu. Dah. Dah, dah. Ih, lamak ni, gondang ni, ha? Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ehem.